Pokoknya ini nasi uduk yang sudah terkenal. Jalan-jalan ke kota Ciledug, ambil martabak diket pakai kawat. Nih, gue jualan nasi uduk. Nasi uduk cablak yang paling lezat. Belum ada yang datang ini. Nasi uduk, Bang. Woi. Nih. Itu kan ada bacanya, ada roti. Iya. Iya. Silakan duduk. Nasi uduk dua. Nasi uduk saya ini berasnya beda. Terus kelapa santan aja pilihan. Apalagi daun serehnya. Wah, nomor satu. Tenang, ya. Pasti rasanya juga nikmat. 3 hari 3 malam nggak bakal hilang. Gua mau makan, ngapa lu ceritain segala bumbu-bumbunya? Loh, saya menceritakan kalau nasi uduk saya ini adalah tidak mengandung bahan pengawet. Jadi sehat walafiat. Udah, nasi uduk pakai ayam. Ah, Ayam. Iya. Hah, ada ayam kampung. Ini asli ayam kampung, bener-bener kampung. Buruan bikin. Tenang, santai, rileks. Harus santai. Buruan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, misi, Bang. Ya, Ya. Satu nasi uduk, Bang Cablak. Udah saya siapin. Wow. Ge. Tuh, kentangnya bagus pilihan tuh. Nasi Kentangnya uduk bagus. Visioner, belum mesen. Kok dia duluan? Iya, kan ini bagus rasanya. Cakep ini. Minumnya teh manis apa teh tawar? Teh tawar anget. Dua. Bilangin gua dua. Gua kan duluan. Orang Bang, udah Bang. lapar-lapar. Nah, Iya, sabar. dia ini udah mesennya dari sore. Dari sore apa baru dateng? Udah, Lu kan juga baru buka. Udah, bikinin, Bang. Ya tenang aja. Ya. Bagaimana rasanya? Wah, mantap. Bang Cablak. Makan dong. Siap, Bang Bowo. Oke. Ada. Lu mau misi ya, maaf. Ini nih. Udah siapin sesuai sama pesanan. Siap. Bawang gorengnya banyak. Nah, tuh. Ah, lapar nih, enak banget. Jadi lagi. Eh, ini lagi, dia baru nyampe, lu kasih lagi lah. Gua dari tadi ngejedok kagak lu kasih. Bang, sabar. Dia mesennya lewat SMS online. Kagak bisa tenang, online bagaimana sih lu? Gua jadi gatel kalau Oh, begini. iya, lu garuk, Oh, iya. satu garuk. Jadi gatel. Mau minumnya teh tawar biasa? Teh tawar anget ya. Oke, siap. Nah, gua pesan duluan, ini ngapa dia pada datang? Dari online. Tenang, Gua sabar, kita kan sabar. udah lapar. Udah tenang. Gua datang apa lu ceritain segala bumbu nasi uduk, segala ayam, lu ceritain beda-beda semua. Nah, tenang. Pokoknya kerupuknya pilihan. Tenang. Ya. Masih, lah Iya, kita kan Masih ya, lapar. Bang Cablak ya. Iya. Lu kan memang bekas Nomor satu, paling Emang- enak. emang, emang bekas preman kan lu. Sabar aja, jangan terlalu emosi begitu. Ya sekarang kan siapa yang kagak emosi, kita kan lapar, perut udah gerudugan. Kita pesen dua, dia cerita bumbu-bumbu soal nasi uduk. Kita minta ayam, diceritain ayam. Nah ini baru datang, langsung dikasih. Iya, habis mau gimana lagi? Udah tenang aja, kita tungguin. Ah, kagak bisa. Tambah lagi dong, tambah lagi. Bungkus, bungkus. Udah bawa aja dah, besok balik lagi bawa tempatnya. Ya, oke. Sampai perut pada bunyi gerbek-gerbek. Angin bisa kelantih kita nih kelaparan. Oke. Bang, bisa ya. Aduh, gua. Ah, udah datang belakangan, Nasi dapet duluan lu. uduk, sayur jengkol, Urusan lu beda. Eh, sini lah. bisa cukup. Lu, Sabar, Bang, orang sabar kuburannya lebar. Kuburan ngomongin. Apa yang lu keluarin? Lah, abang kan tadi mesen nasi uduk. Nih, Gua udah kagak nafsu, tau gak lu? Taruh! Taruh! Eh, Dul, Dul, Dul. Nggak bisa begini, Dul. Bang, orangnya, Bang. Dul, Kita Dul, udah lapar Dul. tadi. Sabar, Dul. Sabar, eh, Dul. Dul, sabar. Pak, Bapak sabar-sabar kenapa megangin saya? Oh iya, maaf, maaf. Aduh, Pak, ampun, Bang. Ampun, Bang. Aduh, ketek abang mau banget. Ada apa ini, suami saya kok digebukin? Mama, dia galak, Ma. Beli nasi uduk marah-marah sama Papa. Saya juga udah ngomong sama dia, Bu. Maksudnya jangan sampai menganiaya gitu, Bu. Ini kenal temennya? Enggak, orang saya jalan sendiri dari tadi. Wah, kan nggak sana kemarin keluar. Mama pegangin, Ma. Pegangin, Ma. Diam, diam. Pegangin, Ma. Bang, ah kan kita berdua. Pokoknya gua gak mau tahu. Lu kudu terima. Karena lu udah mukulin gua tadi.